pisha nipite, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Mana nikimpata Yesu, mimi nimepata vyote. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Mana yeye ni yote katika yote. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Namtaka Yesu muweza yote, akiingia kwangu badili kila kilichofungwa. Vifungo na mateso vyote huondolewa, kwa jina la Yesu pata uzima. Huyu Yesu ndiye njia ya kweli, hakuna aliyempata Yesu akabaki kama alivyo. Yeye ni mwenye nguvu, haijalishi shetani amefunga kwa namna gani, haijalishi shetani amezuia kwa namna gani. Yesu ndiye anaweza kufungua, anaweza kufanya njia pale ambapo hapana njia. Shetani lazima uachie, mana Yesu alikuja kwa ajili yetu ili atuokoe. Shetani pisha nipite, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Mana nikimpata Yesu, mimi nimepata vyote. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Mana yeye ni yote katika yote. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Ipo nguvu katika jina la Yesu, upo uweza katika jina la Yesu. Hata Bartimayo kipofu aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti yake, Mwana wa Daudi nirehemu. Lakini watu walimzuia sana, wakitaka asimuone Yesu. Lakini Yesu akasema, muacheni huyo aje. Ndivyo ilivyo na kwako wewe. Shetani anavyozuia ndoto zako, kila unalofanya haliendelei, kwa sababu shetani amezuia njia za mafanikio yako. Nataka nikwambie, ipo nguvu ya Yesu inayozidi nguvu zote za shetani. Wewe mtake Yesu tu, atafanya yote, atakufanyia njia, atakuwezesha. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Mana nikimpata Yesu, mimi nimepata vyote. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Mana yeye ni yote katika yote. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Shetani nipishe, minamtaka Yesu. Minamtaka Yesu, msaada wangu Yesu, kwenye maisha yangu. Yesu, Namtaka Yesu,
anayefanya mambo makubwa ya ajabu. Mimi namtaka Yesu, ninamtaka Yesu, msaada wangu Yesu, kwenye maisha yangu Yesu, namtaka Yesu, anayefanya mambo makubwa ya ajabu. Mimi namtaka Yesu, ninamtaka Yesu, msaada wangu Yesu, kwenye maisha yangu Yesu, namtaka Yesu, anayefanya mambo makubwa ya ajabu. Mimi namtaka Yesu, ninamtaka Yesu, msaada wangu Yesu, kwenye maisha yangu